Nan dam cio hna maw? Lungmali phawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Dipa ni hnih zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor. Hakha Thantlang kar um sac sakhan pali cu Chinram cozah ralkap hna nih an lak. Chinram Hakha Thantlang kar um Timit Hakha kar ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak sakhan pali cu Chinram cozah ralkap hna nih November ni 30 ni ah an lak tiah theih a si. Hakha Thantlang kar i Hakha khuapi pawng um Ruava zung sac ralhrang sakhan cu November ni 30 zing suimilam pakua le cheu tluk ah Chinram cozah ralkap hna nih an lak i Battalion Commander, Captain le Officer pathum tel in sac ralhrang 33 an thi i minung 19 an tlaih hna pinah meithal zun 40 le hriamnam dang tam ngai zong Chinram cozah ralkap hna nih an lak tiah rallei thonglaknak hrampi nih a chim. Cu hnu ah Hakha Thantlang kar um Timit Lonhka i umpu puaknak sakhan zong November ni 30 zanlei suimilam panga tluk ah Chinram cozah ralkap hna nih tlamtling tein an lak ve tiah theih si. Umpu puaknak sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang pathum an thi i meithal zun 12 le hriamnam dang tam ngai zong Chinram cozah ralkap hna nih an lak tiah rallei thonglaknak hrampi nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in sac ralhrang nih umhmun an khuarnak Timit le Nawnthlokbo sakhan zong Chinram cozah ralkap hna nih November ni 30 ni ah an lak i sac ralhrang pawl an zaam dih tiah theih si. Chinram cozah ralkap hna nih Hakha Thantlang kar kahdohnak cu Jericho Kawlum tiin min an pek i November thla a zarh thumnak hrawng in kahdohnak an thawk kong theih a si. Hi kong he pehtlai in CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai That Ni nih Hakha Thantlang kar Hakha khuapi pawng ah a ummi Khalaya 222 Battalion Commander hruaimi thazaang 50 hrawng umnak sac ralhrang sakhan cu Chinram cozah ralkap hna nih tlamtling tein kan lak khawh. Hriamnam zun 40 leng kan lak chih. Cu kahdohnak ahcun Battalion Commander tal in officer pahnih le palik bawi pakhat zong an thi. Sac ralhrang 12 nih anmah tein an hriamnam an chiah i an i ap. Minung 19 cu kan tlaih hna. Sakhan chungah sac ralhrang lei thimi ruak 11 kan hmuh. Sakhan thianhfelnak kan tuah lio a si tiah November ni 30 zan ah Chinland Channel ah a chim ve. A luancia November 26 zong ah Hakha Thantlang kar ah a ummi ralkong he pehtlai in a biapi ngaimi point 3 sakhan zong Chinram cozah ralkap hna nih an lak. Palawa peng ah AA nih kalpi timmi Arakan fimcawnnak phunglam cu tualchungmi nih an duh lo. Chinram Palawa peng ah Rakhine ralkap AA nih Rakhine ca cawn ding in 2025 2026 cacawn kum caah an timhlamhmi Arakan fimcawnnak phunglam cu Palawa peng tualchungmi nih an duh lo kong tualchungmi nih an chim. Palawa peng tualchungmi pakhat nih cun 2025 2026 cacawn kum caah Arakan fimcawnnak phunglam kalpi ding in timhlamhnak an ngei. AA nih an ukmi hmunram paoh ah kalpi an timh. Chinram Palawa peng tualchungmi nih Arakan ca holh le policy an duh lo cu a dikmi a si ko. Amah belte cu miphun dang uknak tangah kan um i kan ti khawhmi a um lo tiah a chim. Rakhine ralkap AA nih an humhakmi Rakhine ramkulh chung peng cheukhat ahcun Arakan fimcawnnak phunglam an thawk cang i Chinram Palawa peng zongah kalpi an timh cang tiah theih a si. Minung 10,000 hrawng an umnak Chinram Palawa peng ah Rakhine miphun cu 20,000 hrawng lawng an um tiah. Thilin peng kahdohnak ah Captain tal in sac 12 an thi i pakhat an tlaih. Magway ramṭhen Thilin peng Sakhanci kahdohnak ah Captain Ngiang U tal in sac ralhrang 12 an thi i minung 10 hrawng nih hliamhma an tuar pinah minung pakhat an tlaih kong Yoalin Tan in Komin Data nih a chim. November 28 zing suimilam pakhat tluk ah Thilin khuapi in nichuahlei hmun um Sakhanci lei ah Captain Ngia U nih a hruaimi hna rallam sialmi sac ralhrang 70 leng cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih an rak bawh hna i an kahdoh hna caah Captain Ngia U tal in sac ralhrang 12 an thi i minung 10 hrawng an hliamh hna caah Thilin khuapi um sizungpi ah an kalpi hna tiah theih a si. a hlankan in thawng kan theih caah dohthlennak hriamtlai phu hna nih rak bawh in an kah hna i zing suimilam 11 leng tiang kaphnih kar kahdohnak a chuak. Ṭhiling khuapi in an rak chuak i mengkhat hrawng aa hlatnak hmun an phak ah an kah hna hi a si. An i kahnak hmunhma cu tualchung mi hna an um lonak ramlak ah a si. A thimi lakah Captain Ngiang U zong aa tel tiah Yoel Lin Tan in Komin Datta nih cun a chim. Cu kahdohnak caan chungah sac ralhrang pakhat zong dohthlennak hriamtlai phu hna nih an tlaih. Kahdohnak ahcun sac ralhrang nih bomb an hal i Mi-35 helicopter pakhat nih suimilam cheu renglo chung a kah bawmh hna tiah theih si. Uknak lak kum thum leng chungah KNLA le ṭangṭi phu nih sac sakhan 140 deng an lak. Hramhram in nawlngeihnak lak a si hnu kum thum leng caan chungah Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu hna nih sac ralhrang sakhan 140 deng an lak khawh cang kong Karen Peace Support Network KPSN nih an thanh. 2021 February thla in 2024 July thla tiang ah Karen ramkulh chung i a ummi sac ralhrang sakhan 138 cu KNLA le ṭangṭi phu hna nih an lak khawh i cu chungah sakhan 70 cu 2023 kum hnu in an lakmi a si. Atu bantuk in sac ralhrang sakhan an lak tam biknak cu kum 40 chung Karen humhaknak hmunram Myanmar Thailand ramri ah a si tiah KPSN nih an langhter. Sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak an tuahmi ruangah KNLA rallei cawlcanghnak i ṭhanchonak a daihter lo nain tualchung mi tam ngai nih hliamhma an tuar pinah ralzaam milu 10,000 leng an karh tiah Karen Peace Support Network KPSN nih an langhter chih. Sac bawizik Miao Hlaing volhpamh ruangah tangkua siangngakchia pa an tlaih. Yangon ramṭhen Shwepyita peng Siangsangruun number 2 ah sianginn a kai liomi tangkua siangngakchia Pa Phyu Mi Aung kum 33 cu November 27 ah sac ralhrang nih an tlaih i Penal Code 505 A in tazacuai an timh kong tualchung mi nih an chim. Sac ralhrang bawizik Mi Aung Hlaing hmanthlak a kedan tangah a benh i a volhpamh lio video pakhat cu TikTok i a tah ruangah atu bantuk in an tlaih hi a si tiah an chim. Ngakchia pa Phyu Mi Aung cu sianginn chungah an tlaih. Mi Aung Hlaing hmanthlak a kedan tangah a benh i a volhpamh lio video pakhat cu TikTok i a tah ruangah an tlaih. Ramkhel kong he pehtlai in a chimmi cu a um lo. Ngakchia a si ruangah atu lio ramkhel kong a ruah khawh lo ruang zongah a si tiah Shwepyita tualchungmi pakhat nih a chim. Tlaih a tongmi siangngakchia pa Phyo Mi Aung cu Shwepyita palik sakhan ah an hren rih ko tiah a chim chap. Sac ralhrang a ṭanhtu Telegram le social network pawl ah ngakchia pa Phyo Mi Aung hi kan tlaihpiak u tiin a sianginn kainak hmun he an langhter i suimilam cheu hrawng a rauh hnu ah sianginn chungah luhhnawh in an tlaih tiah tualchung mi nih an chim. Pawlei lampi um Shwe Myanpura ah umhmun khuarmi sac 16 cu meithal he KTLA sin ah an i fonh. Karen ramkulh Wole lampi ah a ummi Shwe Myanpura ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu captain tal in an dihlak in KTLA Kawlum sin ah hriamnam he an i fonh kong KTLA dohthlennak hriamtlai phu sin in theih a si. KTLA Kawlum le Karen National Liberation Army KNLA ṭangṭi phu hna nih kahdohnak an tuahmi cu an tuar khawh lo ruangah hriamnam he KTLA sin ah an i fonh tiah theih a si. Kan sin ah i fonh ding in pehtlaihnak an tuah caah kan va lak hna. Captain tal in minung 16 an si tiah KTLA chungtel pakhat nih a chim. A luancia November 24 ah sac ralhrang sakhan cu KNLA dohthlennak hriamtlai phu hna nih drone in bomb an thlak hnawh hna caah an tuar kho ti lo i atu bantuk in an rak i fonh hi a si tiah dohthlennak hriamtlai sin in kan theih. KTLA Kawlum sin ah aa fonhmi sac ralhrang pawl sin in MA1 zun li, MA2 zun khat, MA3 zun khat, MA4 zun khat, Glock zun khat le MA kuanbawm pawl zong dohthlennak hriamtlai phu hna nih an lak tiah theih si. Sac nih cunglei le tanglei in kahdohnak an tuahmi ruangah October thla chungah tualchung mi 180 leng an nunnak a liam. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang nih cunglei le tanglei in kahdohnak an tuahmi ruangah a luancia October thla chung lawngah Myanmar ram tualchung mi 180 leng an nunnak a liam tiah Ngianlinte Research Group nih November ni 30 ni ah an thanh. 2024 October thla chungah sac ralhrang nih cunglei kahdohnak an tuahmi ruangah le rallam sial in thahnawnnak an tuahmi ruangah Myanmar ram tualchung mi 383 an nunnak a liam tiah an langhter. A luancia October thla chung lawngah Rakhine ramkulh Sagaing le Magway ramṭhen chung kahdohnak a tam bik i voi 521 tiang kahdohnak a chuak tiah an chim. Kaphnih kar kahdohnak ahcun sac ralhrang nih an humhakmi khuapi pali zong dothlennak hriamtlai phu hna nih an lak khawh tiah theih a si. October thla chung i Rakhine hmunram chung kahdohnak cu September thla lio nakin a let thum tluk a fak i kahdohnak a tam biknak hmun a si. A pahnihnak ah Sagaing ramṭhen chung a si. October thla chung lawngah pengtlang 125 chungah kahdohnak kalpi a si i sac ralhrang le dohthlennak hriamtlai phu kar ah kahdohnak voi 327 a chuak tiah theih a si. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang battalion sakhan headquarter Byuhakung le palik sakhan pawl telh in sakhan 42 cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih an lak khawh tiah Ngianlinte Research Group nih cun an langhter chih. Monywa khuapi um penguk zung pawngah umhmun khuarmi sac luhhnawh in an kah hna i pakhat a thi. Meithal zun khat an lak. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi laifang um penguk zung pawngah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kah hna caah sac ralhrang pakhat a thi i meithal zun khat an lak kong Monywa peng Palapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 November 29 zing suimilam 10 tluk ah Monywa khuapi laifang um penguk zung pawng ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu Three Star Down le hriamtlai phu le Monywa peng Palapha fonh nih luhhnawh in an kah hna i ralhrang pakhat a thi. Meithal zun khat zong an lak chih tiah theih a si. Insein thonginn in thongtla 500 hrawng cu Tayawadi thonginn ah an ṭhial hna. Yangon Insein thonginn ah thong an thlakmi hna ramkhel thongtlami hna tal in thongtla 500 hrawng cu November ni 30 zing ah Bagu ramṭhen Tayawadi thonginn ah an ṭhial hna tiah Insein thonginn he naihniam in a ummi hna nih an chim. Myanmar ram kong he pehtlai in ramkhel thongtlami hna buaipitu All Myanmar Political Prisoner Network PPNM committee chungtel Ko Taih Ṭhung U nih Insein thonginn in ṭhial a tongmi hna i an chungkhar hna cu lungrethei ngai in an um tiah a chim. Ramkhel ruang thongtlami hna tal in minung 500 hrawng cu Tayawadi thonginn ah an ṭhial hna i Tayawadi thonginn ṭuanvo ngeitu pawl nih thonginn in an ṭhialmi hna cu fak tuk in an hrem tawn hna caah chungkhar hna cu lungrethei ngai in an um tiah a chim chap. Tayawadi thonginn ah ṭhial a tongmi ramkhel ruang thongtla hna cu nu zeizat pa zeizat timi kong ah fiang tein theih khawhmi a um rih lo tiah a chim. Atu bantuk in ramkhel ruang thongtla hna cu an chungkhar he an i hlatnak hmun i an ṭhial hna ruangah thonginn i ca an kuat tawnmi hna kong zong ah a harsa cang lai tiah Myanmar ram kong he pehtlai in ramkhel thongtlami hna buaipitu PPNM nih an langhter. Thailand ram ah thirhri in thlaimi hleidon pakhat a chim i Myanmar rammi rianṭuantu pali an thi. Thailand ram Samut Sakhon pengkomh Mahachai hmunram ah thirhri in thlaimi thirhleidon pakhat a chim i Myanmar rammi rianṭuantu minung pali an thi tiah Thai News le Myanmar Labour Affairs nih an thanh. November 29 zing ah Rama pahnih lampi cung um Mahachai market pawng ah an sak tharmi hleidon pakhat a chim i Myanmar ram rianṭuanmi minung pali le Thailand rammi rianṭuantu minung pakhat tiin an dihlak minung panga an thi i midang 10 nih hliamhma an tuar tiah Bangkok Post nih a langhter. Cu hleidon a chim lio ahcun rianṭuanmi minung 40 hrawng an um i cu chungah 25 an hliam. Hliamhma tuarmi rianṭuantu hna cu harsa ngai in an chanchuah hna tiah theih a si. Thailand ram chung um Myanmar rammi rianṭuantu hna buaipitu Ko Ye Min nih rianṭuannak hmun ah a thimi chungkhar hna caah ningcang tein bawmhnak an peknak lai a tawlrel liopi a si tiah Myanmar Labour Affair nih an langhter ve. Uganda ram nichuahlei ah vawlei minhnak a chuak i minung 15 an thi, 100 leng an tlau. Uganda ram nichuahlei hmunram ah vawlei minhnak a chuak i minung 15 an thi, midang 113 an tlau tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Pehtlai in ruahpi a sur ruangah Kampala in meng 178 tluk aa hlatnak Bulambuli pengkomh chungum khuate hna ah vawlei minhnak a chuak i khuasaknak inn 40 leng a rawk i mi bawmchantu phu hna nih an chanchuah hna liopi a si tiah Uganda Red Cross nih an chim. Vawlei min ruangah nunnak liammi ruak 15 an hmuh cang hna pinah hliamhma tuarmi minung zong 15 an chanchuah hna i sizung ah an kalpi hna. Nunnak liammi hna lakah minung paruknak tlawm lo cu ngakchia an si tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Uganda ah ruahpi a tam ruangah tiva an ngan i sianginn, khuasaknak inn, biakinn le leidon an rawk caah ralkap pawl cu bawmhchanhnak rianṭuan dingin an thlah hna tiah. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.